Dimohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda kenakan sabuk pengaman dinyalakan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan Anda berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan tidak ada barang-barang yang tertinggal. Atas nama 3 Kapten Doni Harmono dan seluruh awak pesawat yang bertugas, mengucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan berikutnya yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen, welcome to Hari Perdana Kusuma at International Airport of Jakarta. Please remain seated until the signal sign has been switched on and the aircraft is come to complete stop. For your own safety, please be careful when opening luggage bins. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your luggage with you. On behalf of